Leáñez y Compañía Anónima ta presenta De Frente cu Lupe. Televidente bon nochi, bon bini un bia mas hunto cu nos den otro edicion di De Frente cu Lupe. Paz y bendicion den cada cas di famia cu ta sintonisando nos avenochi. Avenochi televidente nos kier aprovecha pa yama bo un bon bini atrobe hunto cu nos den nos prome edicion cu nos ta grabando awe di e aña 2025 aki Caminda nos tin tres persona kendenan ta honrando nos cu nan presencia y nos a bisa cu nos ta bin cu nos tres sabionan di nos iglesianan cristian, tres pastor masha masha keri mes pa nos di nos comunidad, na kendenan di forma inmediato lo mi kier a duna un bon bini. Hunto cu nos ta compaña nos un bia mas Presidente di Instituto Embahada Cristian y Pastor di Iglesia Hosana, Pastor Said Flores. Pastor Said, bon nochi, bon bini un bia mas hunto cu nos. Bon nochi, bon aña. Bon aña. Y danki pa e invitacion. Nos bay ta un programa interesante y importante, mi ta kere. Exactamente, no? Y mi a bisa nos tin cuminsa aña cu tres persona di berdad cu tin curason pa Cristo. Anto, banda di esei, ora nos wak ku próksimamente na mart nos ta bai tin elekshon, mi ta pensa ta masha importante un konseho di bosnan pa nos komunidat. P'esei mi invitá bosnan, no? I banda di pastor Said nos tin atrobe nos gran amigu pastor Johnny Pengel, kende ta pastor di iglesia Kiam i ta komisario di Embahada Kristian Di e elekshon 2025, tòg? Sí, sí, sigur, sigur. Lupe, mi ke yama bo masha masha danki pa invitá nos atrobe. Asina tremendo bo ta akinan. Mi ta gusta e atmósfera, mi ta gusta e amor ku bosan ta risibí nos kuné. Anto mi ke deseá bo tambe un bon aña, bon aña pa bo programa. Ku e lo krese tambe, lo haña mas akohido pasobra nunka, nunka ta dimas. Exactamente. Bo a kuminsá un kaminda, bo tin ku sigui krese. Mi ta spera ku bo haña mas Hendenan para bo tras, mas sponsornan para bo tras sostené bo programa, anto ku bo lo bai dilanti. Pasobra Dios ta papia di progreso, e ta papia di prosperidat. Anto mi orashon ta pa abo i pa e pueblo di Kòrsou ku Dios lo prosperá bo ku bai dilanti. Amèn. Den nòmber di Hesus i un aña bendishoná pa pastor tambe ku pastor su famia. Pastor pa mi bèrdat e kos aki ta un kos grandi pasobra eigentlik mi a bisa mi ta stòp aña pasá pero mi a keda sinseramente gratamente sorprendí mi tabata sa ku tin asina tantu hende ku ta stima mi aki na Kòrsou di kurason anto ku ta gusta mira mi programa anto ta p'esei den e fin di aña nos a hasi programa di enkuesta kaminda mi asistent Baby a bai huntu ku mi cameraman Zair, anto nan a bai hasi enkuesta, mi di ku nan mi no ke ta presente, pa mi no mester influenshá opinion di niun hende. I ora ku mi a mira e material honestamente mi a gana di yora, pasobra mi ta bisa, mi ta un muhé bendishoná ku tin asina tantu hende ku ke mi i ku ke sigui mi programa. Ègt, no? Sí, no, mi nan nan tur ègt Dios bendishoná boso tur, anto mi ta bai trata di hasi lo mehor di mi aña aki tambe manera semper mi a trata di hasi. I ohalá Pastor Johnny Pengel su boka ta bendishoná un nochi ku loke el a bisa. Pa nos baña anunsiantenan, no Pastor Sai? Ta haña moda di sigui ku nos. I por último televidente, otro gran amigu di nos, Pastor Michael Luke, kende tambe ta konsehero di Embahada Kristian i tambe e ta pastor di Iglesia Bíblika. Pastor Michael, bon nochi, bon bini, un bon aña tambe na bo. Danki Lupe, un placer pa ta den bo programa y mi ta desea bo un bon aña. Anto menos lengua ta den 2025 nos ta bay ta rico den Cristo. Amen, amen, mi ta ricibi den nomber di Jesus. Así ki, no, awel awor aki laga nos ban cu e prome parte. Nos ta papiando cu dia, si mi ta ekiboca ta 21 di mart, no? Algo asina, si. Ta eleccion aki na na Corsou pa wak kiko lo bira, kua ta bira nos gobierno nobo. Anto mi bisa ta masha importante pa por papia ku bosnan pa e moda di duna un konseho, un voto di konseho na nos pueblo pasobra ku hopi bia un hende sa kiko tin ku hasi o kua ta e kamindanan ku tin ku kana. Debe ser mi ta kere puntra pastor Sai si bosnan bosnan permit, kiko ta e proposito i kiko Embahada Kristian ke logra ku elekshon 2025? Si, esei ta pa konsientisá hende, pa hende por tin un website ku nan por bai wak. konsultá, anto wak kiko kada kandidato para p'e pa sierto tópikonan ku nos ta kere ta esnan di mas importante pa lokual ta un elekshon. Tur kandidato riba tur lista di mes ke pa ekonomia bai dilanti, pa tin mas hustisia, pa tin mas turismo, etsetera. Anto nan ta varia di opinion kon. Salubridat públiko. Salubridat, si, si nan ke traha riba si pa mehorá. Pero ora bo bai mas profundo ta nos ta papiando di hende. Anto si e hendenan tin situashonnan den nan bida òf falta di konosementu, ignoransia etsetera, anto e rei ta esei ta e nivel di bo pueblo. Kiko gobièrnu por hasi pa mehorá e pa yuda iglesia tambe, iglesia yuda gobièrnu pa mehorá e famia. Por sierto esei ta un Lei di nos areglo di Estado, Grondwet, bo bisa, artíkulo 26 ta bisa ku gobièrnu, de overheid zal het gezin beschermen. Ki men e ta un verplichting di overheid pa bescherm e gezin. Kuantu esei ta sosodé? Kiko eigenlijk ta sosodé pa bescherm? Bescherm kontra kiko? Protehá. Juist, anto p'esei nos a bin ku e puntonan ku e hende e ora por wak riba e website, anto mi a pone kla akinan pa e hende por mira ku ora bo bai na e website di Embahada Kristian bo ta klik 2025 nos no tin e encuesta ainda, pero si bo click riba 2021 e ta habri, anto bo ta mira kinan cu den e tempo ey Partido Vision no a yena e encuesta, pero akinan si Un Cambio pa Corsou si, bo ta mira cu casi tur a yena e encuesta, TPK etc. Anto si bo click riba un di nan, Movimiento tambe ta tin e tempo ey, Progresivo si, bo por, si nos click por ehemplo riba esaki, e ta habri. Anto e ora bo ta haña e kandidatonan akinan. Anto si bo ke sa, bo mi ke gana sa kiko e kandidato ki ta para p'e, bo ta klik riba dje, anto bo ta mira e preguntanan ku nos ta hasi, anto Kiko el a kontestá. Kiko el a kontestá. Anto tur a kontestá bosnan, kasi tur. Den e esun partido aki, MFK tambe ta diesocho hende kontestá, MP tambe a kontestá, tin un par ku un òf dos hende so a kontestá. Anto, pero ya. E ora ei e pueblo no sa kiko ta para p'e. Anto e ora ei bo ta bin riba e problema ku ya mi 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 por. Mi sa pa ke mi debe vota. Si, mi ta bai blind vote, mi ta bai vota den siegu, anto ora momento yega ku e persona ei tin ku vota den parlamento riba sierto issuenan ku ta importante pa bo, bo no sa kon e ta bai pero ta bo vota p'e. P'esei ta nos ta nos ke pidi tur kandidato riba tur lista. Diesete lista tin awor aki, pero tin ku bai pre-elekshon pa nan koperá ku pueblo. Pa laga honestamente sa kiko ta para p'e, anto rei nos ta disidí si nos ta pro e kosnan ku ta para p'e òf si nos ta kontra di e kosnan. Pero no ku despues nos tin ku bin a sa ku oh. Sí, bin haña sorpresa, no? Ademas ta masha importante pues pa e e gobièrnu nobo ke sinta pa no lubida nunka ku ta Dios mester ta sentral den su gobernashon. Pasobra ku si bo no tin Dios ku ta esun ku ta guia bo, no, anto bo ke ser bo mes Dios, anto ta einan kosnan ta bai robes, no? Awor, Pastor Pengelo, Johnny, kon un persona ta yega na su desishon pa ken e vota? Hopi bon pregunta Lope. Bo ta skerpi. Esei ta hopi bon, bon pregunta pasobra loke nos ta mira den pasado Lupe ta ku hendenan hopi bia ta ta vota a base di amistat òf di popularidat òf manera nos a nos a enkontrá tambe vários bia ta tin un tempu ku hendenan haña Segun mi ta karchi di telefon, anto a base di esei nan nan a vota. Na Sint Maarten ta tin un un kos kaminda un politiko ta pasa duna e hendenan diferente kos di kas, wasmashin, kas di kuminda, ke kosnan ei. Anto, pero loke hende no ta ripara, no ta realisá ku ora bo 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 pone bo voto, E bo ta dunando e hende ei of e partido ei ku ku bo ta bo ta simpatisá, bo ta duna kuater aña di dominio over di bo, over di bo kas, over di bo yunan, over di bo futuro. Di bo pueblo. Over di bo pueblo, over di bo mes. Anto es e ta p'esei bo mester ta hopi konsiente ora bo ta vota, bo no ta vota pasobra un hende ta bunita of e ta E ta popular of kiko kiko otro aparensia di afó, bo ta bo ta vota pa su prinsipionan. Su prinsipionan ta kuadra ku loke ami mester, ami ke mira na mi pueblo. Nos ta. A base di Embahada Kristian nos ta trese e e bista kristian dilanti. Ta p'esei e preguntanan ku nos ta hasinan tambe ta basá riba nos bista kristian. Anto e puntonan ku nos ta haña importante komo pastornan na Kòrsou. Pues nos ta invitá naturalmente un gran invitashon na kada polítiko ku pa bai na e wèpsait ei, yena e kos ku bo ta para p'e. Un kos mi ke bisa mas tambe djesei ta ku tin bia den polítika Hende tin, hende ta kambia di opinion. Ke meni riba embahada kristian nan ta presentá nan mes manera nan ta di akuerdo ku tur nos puntonan, pero despues di elekshon nan ta saka un otro uña. Anto ke meni nos ta pidi nan pa ta mas honesto ku ta posibel, di manera ku nos komo kristiannan i eigentlik Kòrsou kompleto tin un bon bista Ki ku nan ta para p'e prinsipionan ku nan a yena den e Exacto. Ser kos. tre ser transparente Sí. ku Sí, promé sí, dia. hopi Bo transparente. konvikshon, bo Sí, konvikshon. sí, sí. Exactamente. Sí. Awor Pastor Michael, kiko ta algun di e preguntanan di enkuesta di embahada si nos mag sa? Sí, nos tin algun preguntanan ku básikamente ta basá riba moralnan bíbliko. Por ehèmpel, bo ta pro òf bo ta kontra abortus? Nos ta kere nos ta para pa pro-life, nos ta para pa pro-bida. E palabra ta papia bon kla ku fe den barika di nos mama Dios a krea nos, Dios a diseñá nos. Nos konstitushon tambe ta bisa bon kla, tur pueblo ku ta kere den Dios ta bendishoná. Pues hende ku ta kontra bida, nos no ke vota p'e, nos no ke sostené. Enton bo mester papia bon kla ki bo ta para p'e, bo ta pro òf bo ta kontra abortus? Bo ta pro òf bo ta kontra eutanasia? Un dia bo ta mira nan ta kla pa kita bida, anto na Hulanda e standaard baha. Hoy en dia ta muchanan hoben kaba tin e libertad pa bisa ku mi ke sigui biba. Anto el a yega den nos hospital tambe. Nos ta bishita varios hospital, kasonan di pashèntnan. A bira un kustumber awor aki ku nos ta haña inaseptabel. Ku fero hende ta ochenta aña, nan tin un standaard gewoon ku tende ki sien ataka nos no ta bolbe rebibí. Ki aktitut esei? E ta na Hulanda basta aña kaba, pero nos no ke pa e tipo di kultura i bin na Kòrsou. Anto e polítikonan ku ta den ku bai wòrdu elegí den parlamento nos ke sa ku nan ta para pa eutanasia òf no. Pro cannabis, droga, Hulanda mes ta tin cocaïne huis cu tur e bon control cu Hulanda tin, papia Hulanda su cos ta bon, papia Hulanda su cos ta malu, control ta hopi bon na Hulanda, camara tur caminda, toch e copa e fe man. Pues nos no ban inventa e wiel, pues nos ta contra e legalisacion di droga. Habrimento di Campo Alegre, nos ta mester hopi duidelijk, manera Pastor John tambe a bisa, tin politico pasobra tin campaña ta kore bisa, no, nos ta contra, nos tambe ta contra, pero dan ora bo haña nan haña nos voto, de repente nan ta bolto den parlamento. Tambe nos ta haña no ta corecto. Ke ta mas Pasobra Campo importante? Alegre den caso ke Pastor ta wak den enfoke di prostitucion. Prostitucion, corecto, si. Pasobra tin un lider ku ta campañando ku El a bisa ku e ke pa Javier Bea pero e ta wak e desde punto di bista ku e no ke pa hendenan sigui sigui desgrasia muchanan yòn saka nan estado. So aki na Pañuel ta sekreto tin muchanan di diestres aña hasta di diesun aña ka sali na estado aña ku pasa aki na Kòrsou. Anto ta bisa den e sentido ei e no kere pa bagamunderia pero e kere Pa e moda di ponele pa e hendenan ku ta kana desgrasiá muchanan di famia bai paga pa nan e nan desahogo aiden pero no no hasi otro Sí, asina nan ta kos. papia, pero kampo pa la bira ladies night, boxeo, fiesta, bachelor party, bridal shower, Fe ordu, completamente fe ordu, anto fe tempo campo ta abri, caba tambe ta tin tur e lugarnan ilegal caba, pues a prueba cu campo no ta bay stop e cos si, pues nos, nos, pero e punto ta pone duidelijk. Anto e mensahe, e mensahe cu e gobierno ta duna na e pueblo, e hobennan, cu eynan tin un lugar aproba pa haci algo asina. E bo sa hopi ya den e preguntanan cu nos ta haci ta e mensahe cu gobierno ta duna, cu bo ta pone na ken su banda bo ta, bo ta na e banda di mayornan cu tin cu lanta e muchanan, tin bia un mayor, Of bo ta na e banda di libertinahe, di duna e carni rienda suelta pa asina bo haña popularidad of haña mas voto pa siguiente eleccion. Ke men, bo sa, Moises hasta, anto Hesus tambe a bisa, Dios a bisa e pueblo di Israel, mi ta presenta bo dos caminda, e caminda di bendicion of e caminda di maldicion. Bosnan scohe. Awor e caminda di bendicion ta encera, ta rekeri dominio propio. Pero e ta hiba na bida. Pasobra tur e preguntanan aki ègt ta bai tokante bida. Bo ta riba e rumbo di bida òf bo ta riba e rumbo di morto? Plaser instantáneo hasi bo bida mas kortiku anto ku e kalidat di bida malu tambe, anto bo ta influensiá otro hende nan bida tambe, òf bo ta bai riba e kaminda ku ta dominio propio. Ku ta algu ku bo mayornan tin ku siña bo tambe, na skol tambe, anto gobièrnu tambe ku su mensahe. Anto e ora ei bo ta bai tin un bida próspero, felis i largu i bo ta bai ta un bendishon pa hopi hende. Ke men, pero esei ta e kosnan ku eigentlik e preguntanan aki ta trese dilanti, unda e rais di bo filosofia di bida ta? Pasobra a base di esei, si bo ta robes riba algun di e puntonan aki, bo ta bai ta robes riba otro kosnan ku ta bai presentá tambe. Pasobra bo punto di bista di salida ta eigentlik Kon bo ta mira hende? Bo ta mira hende komo kreashon di Dios? Un hende ku mester yudansa? Gobièrnu tin ku yuda e hende. E komunidat kompleto. Te sete kos, pasobra loke mi ta mira tambe ta ku eigenlijk si bo wak atraves di tempu ku tempu ku Campo Alegre tabata habrí, Muchanan chikito stop di sali na estado? Muchanan hoben a stop di wordo viola? No, nada un cambia. Ta mesun cos bo a bisa e manera cu nan ke of e manera ki ke trece. Bo a bisa si bo bo ke kita for e ladronicia, ki bo ta haci? Lanta un bario grandi caminda tin hopi cos pa horta, anto bisa e ladronnan tur bo san bay horta y nada. No bay no bay kibra den nos cas pasobra Einan bosan ta bosan ta liber anto bosan ta ta legalisá pa bosan bai hòrta einanan. Hulanda tambe a tuma un approach asina na un dado momento over di e e drogadiktonan. Nan a bisa ok pa ba pa evitá ku e drogadiktonan ta kibra den e outonan hasi hasi ferfelu nos ta duna nan metadon. Esei ke mende ku tur siman nan ta bini òf mi misa diferente ora pa dia mes nan por bini mi tuma nan shòt di metadon nan ta nan ta kai mitar flou anto e ora ei nan no ta bay kibra hòrta den bo kas pero. Ta p'esei ta bon p'e un puntonan ku boso por pone no pa na pa gobièrnu ku esun ku ta sinta no traha riba e parti di nos sentronan di bario di e parti di hubentut si nan ta nan ta dispuesto so si bo duna e hoben ei Kosnan positivo pa hasi, nan no tin chèns pa okupá nan mente ku kosnan negativo. Awor, Tremendo! awor mi, mi tin un pregunta, no? Kada partido ta publiká su programa di gobernashon. Esei ta sufisiente pa un hende por disidí pa ken e vota? Pero no kontestá mi. Despues di break komersial nos ta bini riba dje. Televidente, nos ta mas un rato pa kumpli ku un parti di kompromiso ku nos anunsiante. No djis ta bèk ku mas di nos interesante tema djawe nochi, Instituto Embahada Cristian. Elekshon 2025 i posishon di kada kandidato. Nos ta biba ku djis. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Ponche Caribe, úniko i diferente pa bo momentunan eksklusivo. Distribuidor Leañez y Compañía Anónima. Hasi turismo den bo mes pais serka nos na Adonai Hotel Boutique aki na Kòrsou. Ku kambernan super konfortabel i espasioso, baño propio, airconditioning, servisio di wifi kompletamente gratis i televishon ku 175 kanal i muchu mas. Bin chel serka nos na nos swimming pool area i disfruta kada dia di un sukulento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique ta invita bo bin relax i pas'é serka nos. Pa mas informashon kontaktá nos. Ser nashonalista i hasi turismo den bo mes pais na Adonai Hotel Boutique, un konsepto ehekutivo i familiar diferente nos ta warda bo. Heritage Design Inn, antes Rose Inn di Tavio Sentiago, ta situá den e kurason di Rincon. Heritage Inn yamá na e herensia kultural di e pueblo di Rincon, ainda den boka di pueblo ta konosí komo Rose Inn, un lokalidat di mas ku 60 aña den man di e mesun famia rinconero boneriano. Ku su kambernan renobá pa dos persona, televishon, airco, kitchenet i baño privá i ku dos restaurant na e mes lokalidat pa esnan ku ke degustá e kuminda krioyo di Rincon. Pa mas informashon, kontaktá nos pa reservashon serka Ruby na telefon sero sero sinku nuebe nuebe, shete nuebe sinku, sero nuebe diesdos. Nos ta warda bo pa duna bo e trato ku bo meresé. Heritage Design Inn. Televidente biniendo bek den nos programa awe ku nos tema Instituto Embahada Cristian Elekshon 2025 i posishon di kada kandidato. Den e segmento pasá nos a laga un pregunta pa Pastor Said Flores ku si kada partido ta publiká su programa di gobernashon esei ta sufisiente pa un hende por disidí pa ken e vota? Sa na Binti dieseis mi ta kere of diesinku, Asosiashon di Pastornan a hasi un enkuesta na na e partidonan, anto nos a hasi siete pregunta. Dus el a kuminsá na Asosiashon di Pastornan, anto ora ki Embahada Kristian a tuma e over, ya Asosiashon di Pastornan por preokupá ku otro kosnan, anto Embahada Kristian ta hasi e parti aki. Anto e tempu ei nos a pidi ki partido ta para p'e. Pero mesora despues di elekshon nos a mira ku e partido por tin un posishon pero kada un hende riba e kandidat por tin un kandidat di otro posishon riba tur e diferente topikonan ku tin. Pero en general nan ta di akuerdo riba sierto kosnan pero nan ta varia hopi. Anto bo no sa ken ta bai tuma e ken ta bai sinti den parlamento. Dus nos a, e ora Embahada Cristian a bisa no, nos tin cu haña sa e posicion di cada candidato. Anto esey nos a publica na 2021, anto e 65 di e treshen candidato cu ta tin riba dje cinco lista, 65 a contesta. Anto e pueblo tabata contento, esnan cu a consulta e website tabata contento di sa cu I tin bia nan e sorpresa tambe, nan mira, oh, mi ta sa ku e persona aki ta asina aki, bon of malo, konforme, bo sa. Dus, pero punto ta ku e pueblo por sa kiko e persona ta para bia. Por ta e pueblo, bo por tin hende den pueblo ta bisa, ah, esaki ta e prome mayawana, mi ta vota p'e. Esei loke nos ta desea, pero sikiera e ta kuadra ku e. E conviccion lo ta lo ta lo ta tristu, por ehemplo, si bo ta contra di e legalisacion di marihuana, anto bo ta vota pa un hende cu ta pro. Dus dus e cos ta hopi importante. Anto tambe ta bisa cu e candidato mester laga sa honestamente su conviccion, anto a base di esey bo ta haña voto, bo ta kere haña voto. No camufla, anto no keda sin contesta, pasobra e ora bo ta bisa mi, Vota pa mi y despues bo ta bo ta mira kico mi ta para p'e. No por, mi por vota pa un hende despues mi ta Bo sa bai. kico kico ta su pensamentu. Manera pastor manera pastor Johnny a bisa, bo ta vota pa ken ta bai manda riba bo, nan nan yama mandatario. Bo nos tin e voorbeeld, nos tin e voorbeeld na mei ora di distancia di nos, Venezuela. Osea tur hende kere un cos, anto mira kico nan ta den, a pasa bintisinco aña, mi no sa kico lo ta bai para di e pais cu locual cu ta teniendo ora. Pero ta importante si, pasobra manera Pastor Said a bisa, bo tin partido por ehempel, duidelijk nan ideologia ta por ehempel contra matrimonio homo, claramente, pero e miembronan cu haña voto, cu ta den parlamento, tin di nan gewoon ta vota pro. Anto bo ta mira e lider ta mene fácil masha mas tampoco, nan ya bo voto caba, nan tin miedo pa nan no bira independiente, pero e cos ei, ami ta bisa no ta integridad, pasobra si bo ta integro bo ta para Pa locual bo ta bisa den nos encuesta. Anto p'esey ta importante pa ta sincero mene Pastor John a bisa. No yene dis paña voto, pasobra nos den embahada lo bay expone bo tambe. Tin di nan cu no ta bay segun nos moralnan biblico, pero nos ta aprecia tog, pasobra nan ta ta sincero. Bo ta ripara despues di campaña nan a keda para pa locual nan ta conta. Al contrario tambe ta tin algun cu tambe a bisa, ta tin un por ehempel un cu a bisa cu Si e si ta pro campo pasobra e ta tin argumentonan cu Lupe trece dilanti. Anto despues di no, el a bay analisa bon berdad historicamente e argumentonan cu Johnny tambe trece, el a bisa no, mi a cambia mi posicion. Pues nan por cambia e posicion tambe di otro banda despues, cu ta great, pero ta sincero si, esey ta importante. Exactamente. Awor Pastor Johnny, Si nos tin oportunidad anto nos ta bay busca e oportunidad y tambe si nos por invita un par di nan cu nos por interview nan mas personal over di nan escoho. Anto nos lo sa mas mucho mas tanto. Nos no bay interview tur, Pero vooral e kabesantenan lo ta, lijsttrekkersnan lo ta importante, lo ta interesante pa nos por Por nan di papia ku nan. Fula nan djente. Si. Exacto. Awor, Pastor Johnny, den nos sistema electoral e votador ta haña loke el a vota p'e, osea ta un pregunta, bijvoorbeeld si number ocho riba lista a haña dobbel mas voto ku number tres, tòg number tres ta drenta? Mayoria bia e number tres ta drenta tòg. Ta asina ta asina e ta bai hopi bia, pero. Anto e ocho ku haña mas voto ku ne kita pasa ku. Ami ta nos sistema tin ku kambia. Esei nos den nos sistema tin ku kambia, pero komo ta kambi'é ta esei ta e kos. Nan tin ku kambi'é. Nan si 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 nan tin ku kambi'é. Pasobra ta un kos bèrdat e ta un kos hopi importante pasobra si si no e no bon ok. Pero nos, si mi, si mi papia over di nos. Pasobra dikon pasobra ta bisa pasobra ora e ocho i lo no drenta ora ei mas ke la mayoria di voto di pueblo. Si, si un partido haña. No, si e voto preferencial, segun mi tin un lei ku ta hasi diferensia. 1500. Si, si e voto preferencial. Si no ta voto preferencial, si e haña, un ehempel, e haña 1000 voto, anto kandidato numero dos haña 200 voto, anto e partido haña dos asiento, ta un ku dos ta drenta. Esun na oche ku haña 1000 voto no ta drenta parlamento. Anta hustu si, pasobra esei tabata e desishon di e pueblo. Ta p'esei mi ta bisa e no ta E demokrasia. deseo di e pueblo. Correcto. E mester fixa e koe pasobra e no ta demokrasia. Yes. Anto e ta importante tambe p'e puntonan ku nos ta trese, ta esei ta e kos. Ban bisa ku nos a base di e enkuesta ku nos bisa ok nos ke vota pa tal i tal kandidato. Ya. Ok, nos ta basha nos voto riba dje, anto ta resulta ke ta drenta parlamento. Sí. Anto e ora bo voto ta bo voto tabata por A bai nada, perdí, kasi sí. a bai perdí. Sí. Ok, ni e enkuesta tabata tremendo, e persona ta tremendo, pero e no t'ei pa representá bo. Pero esei mester ta un kos anto ku partidonan mes internamente mester analisá den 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 nan seno, pasobra ku si bo ta bisa ok, mi a pone tantu hende tin riba lista, Pero esun ku mi ta verwagt ku mester a trese mas voto no a trese a bini unu mas abon bo tin ku konsiderá ku a ta ta pueblo su deseo pa mira e persona ei den parlamento enton boso internamente mester resolve boso boso Ta mes papia, pero hopi bia e tabata tira plaka ta un ròl masha grandi mes, e salario ku nan ta biaña, e benefisionan, e no mester masha sinsero. Nos ta ripará ku ta masha poko mes. A sosodé di historia si, den historia tin kaminda internamente manera Lupe ta bisa a kombersá anto E persona, bo ta hopi integro y honesto, bo dice, bo sa, e colega di mi ke haña mucho mas voto, Da mi y ta ora cede nena e di mi cas asiento. no a vota pa mi, tin caminda ta tene ya dos voto riba un lista. Increíbel, Ke si ah. bo hende riba cas ta confia Ta bo. su mama cu su tata. O su mama cu su muhe. Si, anto Muhe mi nan bisa, dos, la duna muhe y respet tata. na bo mes, no? Pero ultimo tempo nos tur sa, tin cosnan vervelend ta pasa, hende ta bira sospechoso cu pruebanan of hasta castigo. Tòg nan nan ta keda sinta, nos ta den un moralidat hopi abou. Ta bisa embahada ta un lus, ta un lus. Awor ki ta oportunidat di oro tin pa bo mira ken ta ken, pa bo no haña sorpresa. Pa nos ta limita e sorpresa. Yes, exactamente. Awor Pastor Michael, si un candidato no ke yena boso encuesta, ki mensahe esaki ta duna? Ami lo bisa, no vota p'e. Mi ke mi ta ni turn around the bush at all. No vota p'e. Pasobra ta mende bo duna un check blanco. Imagina bo ta un millonario, anto bai a pena di un persona. Anto lugar ta hunga un rol. Anto bo ta duna e hotel bisa tin aki yuda hende aki duna e posada pasobra bo ta keda un weekend ta keda ata un check blanco ata hende ta bisa no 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 mi ke limousine mi ke kiko ora bo bai bo tin sea mas bancarota pues masha peligroso masha peligroso pa bo vota pa hende Ku bo no sa kinan ta para p'e. Masha peligroso. Exactamente. Awor Pastor Sai, den encuesta di 2021 cuanto candidato a yena bos na encuesta? Ja, si, 65. Ta 65 cu Pastor ta bisa? Si, ti, pero ta tin 300 candidato, no? Ke men, o por ta. Ke manera ta un promedio hopi abou anto? Na Aruba. Nos tin un hermana instituto Embahada Cristian. Nan website ta Embahada Cristian mesmo ku di nos, pero ku C, paso pa men di Aruba ta Ta Cristian ta. etimológiko, nan ta base etimológiko, nos ta fonológiko. Sí, ok, so men embahadacristian dot org, nan tambe, ku C. Anto por ta nan tabata un tiki lat, pasobra ta basta organisashon, ora ki bo ta mira nos ta bon na bon na tempu. Nan a ta tin, nan tin ménos kandidato, pero dies so a vota. Pero el a e tin efecto si. Si. Tipo, un of otro manera e hende a bay paga mas tino, kico, pa ken, ken mi ta duna mi voto? Bo sa, duna bo voto pa un hende sinta den un posicion asina clave, asina importante, mi semper mi ta bay bek riba Bijbel ora cu Pilato a bisa, mi ta laga, ken mi laga bay? Anto e hende mes a vota. Ya, ke men ta tin votamento den Bijbel, ta tin democracia den Bijbel. Abo, e hecho cu nos tin e privilegio di Disidí ken pa kuater aña ta bai goberná nos. Antes nos no tin skoho. E rei ta muri, e yu di e rei ta bira rei, anto ta resa, bo tin ku resa, God bless the king. Pero bo ok, ok, no tin ken mas. Abo disidí. Anto ki bo ta hasi? Bo bo ta bo ta mir'é komo algu sagrado, bo no ta, mi ta kere tambe na Kòrsou hopi hende no ta bon envolví den polítika òf den. Posishonnan, nan no ta nan no ta involví mucho. Na Merka, por ehemplo, tin elekshon kada do elekshon federal kada dos aña pa Congress pa Congress, anto kada kuater aña pa presidente, un terser parti di Senado tambe ta kada dos aña un terser parti di e Senado ta kambia, shen senador tin. Kimen e merikano ta mucho mas Involví i e media tambe ta muchu mas involví den, hey, ken ta bai goberná nos? Ki direkshon? Wak ora ki Trump a gana, mira kiko ta pasando rònt mundu. Ya kaba tin un snowball e ni sinta ainda. Ke men e ta hopi importante ken, pero atrobe si e pueblo ta ignorante òf mal informá òf no tin interes, E tin konsekuensia pa nos tur. P'esei mi ke mi ke urgi pueblo studia e topikonan aki. Nan tin di haber ku un kaminda anchu, un kaminda smal. Kaminda di bendishon òf kaminda di maldishon. E tin di haber di un moralidat ku ta e fundeshi di bida di kalke hende. Pasobra si si bo bida no ta bai bon, bo por tin kabes, bo por ta studia, Pero IQ no ta nifica bon. Tin hende cu hopi IQ cu no ta, no ta. Pero nan sa con apliqué. Well, nan, nan, nan por studia bon, pero nan moralidad, e decisionnan, bo sa, si, no ta igual. E no ta, e no ta, nos mester hende cu sa kico ta dos cos, berdad y bon. Eto, esei ta e dos puntonan di mas importante den filosofia tambe, eigenlijk. What is true, what is good, and what is beautiful. Tambe ta importante. Ke ben nos mester un tiki mas involví den e parti aki. Nos komo kristiannan tambe. Kiko tabata mensahe den iglesianan? Nos tur sa den historia di iglesia. No mete ku politika pasobra politika politika ta shushi. Ke men no bai den. Pero e ta shushi pasobra no tin kristian. E lus ta afó. Anto hendenan sin rumbo o ta pensa riba plaka, fama. Poder, ante e rei ya ta nan ta bai. Ku ta hopi bia ta hendenan ta asina no, ku nan no tin ni sikiera estudionan pa por ser un politico, un carera politico, abli? Na bolte, pasobra nan di, si bo no mete ku politica, politica si ta mete ku bo. Esei si mi ta un bon slogan, mete kuné, pasobra e ta mete ku bo. Sea bo ke of no, e ta mete ku bo. Pasobra Johnny ta kere a bisa algu, si. Sí, loke mi ta ripará tambe hopi bia na Kòrsou ku hendenan no ta vrag door, nan ta keda puntra kiko e punto ta enserá. Manera kuater aña pasá mi a invitá, komo pa mi mes mi a invitá un par di polítiko anto mi a interview nan over di nan over di kiko nan ta bai nifiká pa Kòrsou na promé lugá, anto despues tambe pa mas dip kiko bo ta bai nifiká pa ami. Anto, diferente polítiko a bisa, sí, mi tin un plan pa Kòrsou, nos tin un plan kla pa Kòrsou, manera nos drenta nos ta kuminsá ehekut'é. Mi ta bisa, pero Kòrsou ta grandi, e tin parti pariba, e tin parti pabou, kiko boso ta nifiká pa nos di parti pariba? Niun di nan no por a kontestá. Ku bo tin un plan pa Kòrsou, bo por bisa mi, oke, banda riba ta esaki ta e problematik di problemátiko di banda riba, ta esaki ta e oportunidatnan, asina ki nos ta bai vele in. Pero ku bo anto banda bou tin ta esaki ta e problemátikonan di banda bou, anto esaki nos ta bai hasi pa resolvé problemanan òf pa empuhá e barionan. Pero ku bo papia di un plan general, anto bo no por vele in pa ami, anto kon mi ta hasi vota pa abo? Exactamente. E no ta e no por konvensé bo pa bo por amo di vota p'e. Awor, si awor Pastor Michael, embahada ta den kontakto òf aliansa ku otro organisashonnan similar? Bo basicamente meneer Van Zijt a bisa Aruba. Y e caso di Boneiru no? Boneiru No, bo ya, ainda, ainda no. Next. Next. Next in the row. Sint Maarten tampoco? No, no directamente, pero internacional si, via di inoficial, via di Otro institutonan ku ta hasi mesun trabou. Lokual nos tambe a hasi den pasado, dos pe pa luna, si mi ta kòrda bon, nos a bini huntu, nos ta tin manera un binti piko hende ku a bin studia tokante politika, studia e, nos a tin 31 punto ku gobièrnu tin ku deal kuné, anto kiko mester ta e posishon di e kristian. Nos ta tin basta un par di, se yama instituto Embahada Cristian. E ta un instituto pa siña ken ku ta, pero tabata pa bou di cristiannan, kiko Bijbel ta bisa tokante politica, kiko Bijbel ta bisa di skohementu, skohe bo lider. Ya, exactamente. Awor, un pregunta general pa boso tur. Ta kua ta elekshonnan, komentario den kaya, e ta hasi diferensha ken ta sinta den gobièrnu, tur kos nos ta sigui manera semper pero no kontestando. Despues break nos ta bin riba dje. Te bienta nos mas un rato nos ta kumpli ku un par di kompromiso ku nos anunsiante no djis nos drek. Lo yega e momento ku nos tur tin ku enfrent'é. E momento pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momento pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momento pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Ponche Caribe, úniko i diferente pa bo momentunan eksklusivo. Distribuidor Leañez y Compañía Anónima. Hasi turismo den bo mes pais serka nos na Adonai Hotel Boutique aki na Kòrsou. Ku kambernan super konfortabel i espasioso, baño propio, airconditioning, servisio di wifi kompletamente gratis i televishon ku 175 kanal i muchu mas. Bin chel serka nos na nos swimming pool area i disfrutá kada dia di un sukulento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique ta invitá bo bin relax i pas'é serka nos. Pa mas informashon kontaktá nos. Ser nashonalista i hasi turismo den bo mes pais na Adonai Hotel Boutique, un konsepto ehekutivo i familiar diferente nos ta warda bo. Heritage Design Inn, antes Rose Inn di Tavio Sentiago, ta situá den e kurason di Rincon. Heritage Inn yamá na e herensia kultural di e pueblo di Rincon, ainda den boka di pueblo ta konosí komo Rose Inn, un lokalidat di mas ku 60 aña den man di e mesun famia rinconero boneriano. Ku su kambernan renobá pa dos persona, televishon airco, kitchenette i baño privá i ku dos restaurant na e mesun lokalidat, Esnan ku ke degustá e kuminda krioyo di Rincon. Pa mas informashon, kontaktá nos pa reservashon serka Ruby na telefon sero sero sinku nuebe nuebe, shete nuebe sinku, sero nuebe diesdos. Nos ta warda bo pa duna bo e trato ku bo meresé. Heritage Design Inn. Televidente continuando cu e ultimo parti di nos programa awe cu nos tema Instituto Embahada Cristian Eleccion 2025 y posicion di cada candidato. P'esnan cu ta sintonisando nos den lat awe nos invitadonan di honor ta Pastor Said Flores, Pastor Johnny Pengel y Pastor Michael Luke. Nos a laga un pregunta general pa nos invitadonan riba e parti di Kon e hendenan mes ta mira tur kos riba kaya, osea e komentarionan ku boso ta sinti si nan lo ta di akuerdo ku e gobièrnu ki mester ripití òf si ta konsiderá ku derepente mester tin otro un un kambio kompletamente den hopi kosnan ku a tuma lugá ku nan no ta di akuerdo kuné. Ta masha importante e opinionnan ei no. Pero promé ku mi bosnan kontestá mi bosnan mester sa ku den lat semper tin un ku ta kumpañá mi no. Ante biaha televidente nos ta bai kuné na Papiamentu, pastora ta den zee aki, den zee aki mi tie, e ta mi ponche Caribe, pasobra mi n'ta bebe ni huma, pero mi ta balea pega ku mi ponche Caribe den 2025. E ta di Leañez y Compañía Anónima, e ponche ku ta poncha tur ponche, ponche Caribe, esun ku ta domina Caribe completo mes mes, ta p'esei a yama ponche Caribe. Kiko pastor a hasi ku Laika den den fin di aña ku mi ponche? Wel, bo sa mi mi tabata den un tienda, anto m'a mira su un otro marka, anto m'a spanta di e prijs. Si. Te men si si bo ta bay, bon ya, mi sa ki smak. E ta e ta e ta un bon smak, bon prijs. I e aña pasa ku m'a bin diferente Ku mi kesa un bia ma bai ku e sobrá di e i nos a disfrutá di dje. Bosnan pasa dushi kuné. Kuantu yu bosnan tin? Tres. Tres, pero pasó tin planifiká un di kuater? Wèl, bo sa, no mi kier sa e fábrika a sera. Si caramba, si lo ta bisa bo usa mi ponche pa e bin dushi manera mi ponche. Awor ki ta e nietonan, e nietonan a wak. Nietonan. I pastor Johnny, pastor tambe tuma mi ponche den fin di aña? Oh, si, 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 si. Nos ta tin un mesa ku kaminda nos ta siña komo sinta komo famia pa kome. Anto e tabata hasi parti di nos mesa. Ma esun Tremendo. berde? Esun berde papá eka? No, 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 esaki, si, si, si. Esun aki, Si, si. esaki, Ta bisa si. semper ta esaki Si, te si. gusta. Ta Pastor Michael awor. Sigur, sigur. Mi Tambe kasa. mi ponche ta den presencia den aña nobo. Claro, claro. Hopi menos di dos bote den frigidaire. Dos bote chikitu si. Un di ponche crema, un di Si. ponche pistacho. Pistacho, esta. Masha dushi mi ku su ijs bon friu. Si. Dushi, e ta e ta hasi ambiente dushi ku bo kasá. Great. Exactamente, no? Mi ta enkurashá kasánan pa Dale huntu, ta great. Dale huntu, si, e ta great. Bo ta hemos di pasa un rato placentero ku bo, ku bo pareha, no? Osea, no solamente esnan ku ta kasá, esnan ku ta novios tambe. Mi ke pa bo sa ku den 2025 ke nos ta bai duro duro atrobe ku nos Ponche Caribe. Awel ya bo sa, Ponche Caribe di Leañez y Compañía Anónima pasobra e Leañez manera semper tin tur su produktonan. Den tur supermarketnan na Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Statia i asta na Merka i Hulanda manera nos ta bisa semper, nos Ponche Caribe ta dominá merkado. Ponche Caribe di Leañez i Compañía Anónima mi ke probechá manda e promé saludo di fin di aña tambe na mi patrosinante, o la'i bisa mi mi anunsiante principal. Ku ta señor Angelino Leañez i señor Dwight Pieters di Leañez i Compañía Anónima hopi bendicion pa bosnan tur. I danki pa e confiansa pa sigui atrobe ku mi un aña mas, no? Dus mi ta lag'é na final nos ta ban dal un un trago, Sigur, sigur. ok? Abel, bon, awo e pregunta. Esun ku mas, Sí, pastor. sí, en berdad, tin bia hende ta bisa, ay, ta hasi diferencia pa ken bo vota. Bida ta sigui meskos, gobierno ta sigui hasi meskos. Pasá por ta den pasado por ta esei tabata un tiki asina i tur hende tabata tin manera mesun nivel di moralidat. No ta grandi 50 pa 40 aña pasá, pero kos a kambia awor aki. Tin hende ègt ku moralmente bo ta keda ègt asombrá e kosnan ku nan ta para p'e. Anto dus awor aki el bira hopi importante. E konsekuensianan tambe ta ta Desastroso. P'e kosnan ku un partido ke legalisá tal kos, un otro partido ke legalisá tal kos. Nos di kos ta, wak, si tin un, laga nos bisa, legalisashon di marihuana, ya, òf prostitushon, un par di hende ta kai den esei, un par di hende ta kai den esei, pero si bo tin hopi kos legalisá, pero nan ta malu tòg. Tur hende ta bai kai den un di nan. Pasobra kada un hende tin un debilidat ke men wega di number tambe ta, sorry ku mi tin ku bisa, mi sa ku ta legal, pero e konsekuensianan nos ta kuné tòg. Dus, anto kiko artíkulo number seis di nos estado areglo di estado ta bisa? E ta bisa gobièrnu mester protehá e famia i hasi tur su máksimo esfuerso, e ta bisa na hulandes, voor een gezond gezinsleven. Kiko gobièrnu ta hasiendo? Legalisando kos ku ta kontra di famia? Ku ta kousa divorsio, hende bai prostitushon, e ta kousa divorsio. Por sierto tin hende tambe ta pensa ku si bo a bai drumi ku un prostituta e no ta adulterio. Pero bo sa tin kosnan straño asina. Increibel, e mindset. Si, bo ta mira mindset, increibel. Pero si mi ta mira tin un kresementu di konsenshi Pa ku partidonan. Si hopi duidelijk ta embahada a duna su aporte tremendamente. Si mi mira e ultimo elekshon hopi duidelijk ta tin hopi partido. Hopi trobe nan ta pèrdè ku e diesnuebe na tur. Hopi nan ta na dieso, diesshete, nan di dos mas ta inscribi. Diesnuebe partido, increibel. Un isla asina chikito. Asina chikito. Anto mi ta bisa nos tin un screening moral, biblico. No ku tin screening di gobierno. Si mira te awe. E ministernan no a bin. Esei un screening basta rigoroso, locual ta di gobernacion. Nos Embahada Cristian tin un screening moral biblico. Anto bo ta mira bon cla, pasobra ora ta tin talk show, aki ta miti hopi talk show, bo ta mira hende nan su preguntanan, nan ta critis. E nan a bira basta favelo y consciente. Hopi talk show na diferente radio, diferente television. Te bay distresa su di mas miho. Anto, Danki, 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 bo ta mira, danki. Kende kende mas contento cu mi hoki. Anto, Na bo ta nomber mira, di señora Yasmin, masha, masha Ora a danki. papia cu nan, Yasmin ta tin un tremendo debate. Sí. Bo ta mira e partidonan ku ta papia hopi slòrdig, ègt slòrdig manera nan ta papia. Ora nan puntra nan kiba ta pensa di cannabis? Ai si, dal bai. Kiba ta pensa di kampo? Ai si, habri kampo. Kese nan tabata kon hopi, nan tur a kai afó. Ègt, esnan ku tabata sikiera balansá òf esnan ku tabata ègt mayoria pro moralnan bíbliko, nan ta den dominashon. I kiko Pastor Johnny tambe ta tende riba kaya? Kon e sintimentu di pueblo ta pa e lokual ku nos ta papia? Bon, loke ta pasa ta ku nos a ripará ku ora e gobièrnu ke sinta a bin un alivio ekonómiko. Anto hendenan ta hopi focus riba esei. Nan ta mirando, nan ta hañando sèn bèk. Ke kos ta mi ta mira hopi nogoshinan ta abriendo atrobe, hendenan ta hañando konfiansa despues di covid atrobe. Pues loke ta trata di ekonomia bo ta mira un positivismo. Pero loke ta trata di e hendenan mes ku ta sinta den gobièrnu, ke men si bo wak si bo wak e personanan, anto personanan ku ta kai den man di hustisia, ku ta wòrdu investigá ku e kosnan ei, e ora bo ta mira riba kaya ku hendenan ta ménos ménos positivo over djesei. Ku hendenan aki no a wòrdu di screen promé ku nan a sinta di manera ku e kosnan ei lo no sosodé. Anto atrobe bo ta mira Pero e hendenan. kosnan lo ta kosnan verídiko òf por ta zet polítiko pa skakel de repente uit un un X E lider? por por posibel, si posibel. Mi tin kaba di kandela pa So bisa duende. santu korte no duna sentensia, Sí. ta bisa Sí, pasobra mi ta inocent. bisa no wak, un hende no, mi ke mi ke tin No, tendensia no, pa no. niun, pero mi ta Sí. kon wak, mi ta bisa wak Sí. di un manera bala, komo sa den den un balansa. Juist, sí. E e por ta si e hende ta tin tur e konei dikon el a pasa skrin esei ta pregunta. Juist. Awor ta resulta ku bo ta kuel i bo ta ser'é. Anto kiko ta pasa? Òf ta un zèt polítiko ta pasobra bo a mira ku e ta tin hopi fanátikonan ku pasobra el a hasi el a yuda hopi hasi trabou anto bo ta bin nèt na moda di papia Un dia promé ku su aña ke meti un kos grandi prepará pa e pueblo bo ta ku e seré. Juist. Anto, anto di e pueblo ta kuminsá pensa, no bon kiko ta di bèrdat hunto den e kos aki. Ta pensa e pueblo ta bisa ku polítika ta shushi. Sí. Pasobra e pa e desishonnan ei ku ta wòrdu tumá, anto e pia ku nan ta saka pa otro e. Sí. Tin bia un lei manera e e lei di Mordekaio, naturalmente tabata bon pa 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 nos komo kristian. Sí. Anto bo ta mira un lider polítiko ta tresé dilanti. Tin mas politico cu ta e bon. Sí. Pero nan no ke steuni mucho, pakico? Pasobra nan, cu si nan steuni e, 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 e ley, e ora nan ta pusha e politico ey tambe cu ta di un otro, cu ta un Di otro un otro partido, nan ta partido. trece tambe Nan ke dilanti. dun'e e Ke medi chens. si, ke medi bo ta Sí. mira, Pa mi, pa berdad. mi splika, e ley di Mordecai, nos tin programa tocante esey. Nos Sí, ta sí. nos ta duna e nomber ey, Sí. pasobra tin algo i similar den Bijbel. Sí. Pero e ley cu Parlamentario Calmes duna honor na esun ku a di su mes el a el a el a el a Sin tuma influencia di inisiativa bosnan. si el a bisa no no e kos aki di matrimonio bo ta bai muchu leu anto el a bini ku un kopia di e lei di e EVRM EVRM. Europese Verdrag voor Rechten van de Mens e lei di mas hal di Europa ku Hulanda tambe tin ku tene su mes na dje anto e lei ta bisa un hòmber i muhé tin derecho di kasa nan tin e derechi. Humano, ya. Anto bo ta puntra no dikon e ora den Hulanda, na Hulanda si tin matrimonio homosexual, fe aña 2000. P'esei Hulanda no ta tin nodi di hasiel. Pasobra e lei mas halto ta bisa ku ta un hòmber i muhé tin derecho, otronan no tin derechi. Bo por dun'é si bo ke. Lokual na si nan tin derechi riba dje, segun e lei di EVRM, ta ku mester hasi algu pa nan. Anto kada pais por vul in algu. Nos tin e posishon di bisa no, Gobierno no tin nada di reconoce niun acto sexual. E motivo pakico gobierno ta reconoce acto sexual hetero ta pasobra muy probablemente ta bay sali yu. Ante e yu ta bay forma parti di famia, famia nan tin cu bay bon, etcetera. Mesun articulo 26 atrobe. Y tambe cu e hende cu ta nace atraves di relacion hetero mester haya su Edukashon, mester haña, mester wòrdu kriá, mester wòrdu lantá, mester haña disiplina, mester haña amor. Esei gobièrnu no por hasi. Pero si e famia bai robes, e gastunan ta bin pa nos tur. Ya, pasobra, pasobra e e si e mucha no bai bon, e bira kriminal òf algu asina, anto e rea. E konsekuensha ta pa nos tur. Ta pa nos tur, pa henter e komunidat, Ya, si. dus ta p'esei awor e tambe papia tokante di dominio propio, no? Ora bo E dominio propio ta un kos hopi importante pa bida. Pasobra, imaginá bo, bo no tin dominio propio pa loke ta komimentu. Ki ta pasa ku bo salud? Ki ta pasa ku e bariga? Ki ta pasa ku preshon? Ki ta pasa ku, ya? Dus, i e ta konta tambe meskos pa por bisa no na droga, no na prostitushon, no na tur e komal ei. No na koe kos i otro. Hopi kos pa bisa no, si, ta hopi kos pa bisa no. Bo ta pone kai riba e dies Pero bo tin deporte, bo por hasi deporte, bo por bisa si. Yuda partisipá den organisashonnan karikativo ta hopi kos bon bo por ta bezig kuné ku bo mente no ta bai bai riba otro kosnan. Sí, kosnan artístiko no, osea nos ta papiando di teatro, osea tantu kanto, baile, tantu kos. Ta p'esei den e programa ei nos a bisa nos ta buska djeskuater parlamentario por lo menos ku ta vota pro e lei ku. Parlamentario Calmes a trece, cu mescos cu na Europa nos por tine den nos areglo di estado mescos tambe. Exacto. Odor cu lamentablemente mi tempo ta cabando pasobra mi ke pa na final di e programa aki bosnan por haci un oracion pa mi televidentenan, pa e canal aki, pa nos tur, no? Nos famianan. E hende votadó mester ta mas enbolbí den polítika. Na Merka tin elekshon federal kada dos aña, manera pastor a bisa, i ainda tin elekshonnan lokal. Aki na Kòrsou e votadó mester ta mihó informá? Sigur, sigur. Pasobra falta di informashon un pueblo ta bai pèrdí. Palabra di bon kla. Bo pastor Johnny, kiko ta e base riba kual por konstruí un komunidat sano i fuerte yen di prosperidat? E pregunta ta deep. Pasobra prome kos ku ami lo bisa mester ta e palabra di Dios. Pasobra e palabra di Dios ta duna nos base, e ta duna nos moral, e ta duna nos integridat. Tur kos ku nos mester ta den e palabra di Dios. Pero manera Pastor Luke a bisa, pa falta di konosementu nos ta bai pèrdí. Pa falta di konosementu nos ta plama for di otro. Pero e palabra di Dios ta te kaminda kaminda nos ta wòrdu uní ku otro. Anto si nos sali, si nos pone esei komo base, anto mi tin sigur ku kos lo bai mas mihó. Sigur, sigur. Exactamente. Sí. Mi a haña mi recientemente ongeveer un siman pasá djaki ku un persona na un otro pais. Sí. Mi no bisa e pais. Anyhow, a tuma mi, bo bisa, Oranan i oranan i oranan pa mi konbensé dikon e no tin, e no ta doño di su bida, e no tin derecho di kita su bida segun Palabra di Dios. Osea, imaginá bo kuantu tempu a kosta mi pa mi konbensé e persona aki ku al final Dios a prevalesé mi ku el a el a komprondé. Anto mi ta bisa bo, as pasobra ta hopi desesperashon tin, tin hopi nesesidat na mundu, hamber, aki na Kòrsou mes, osea, nos ke, nos ku tin hopi, hopi bia Ke hasi asina aki nos un ke wak ki ke esun na banda no tin nada pa nos komparti kuné. Anto mi ta pensa laga e aña nobo ki bira un aña pa nos pone muda di di un aña di integridat ku kada un yuda otro no. Osea esun esun ku tin mas yuda esun menos privilegiá. Osea laga nos bira mas Nacionalista, o sea, o sea, lucha pa nos famia, nos pais, pa, pa nos futuro. I asina na ora honor i gloria di Dios. Dios lo recompensá bo. Bo no di por ta bo ta haci cos bon, anto bo por ta bo ta bisa amo, ma hende por mira con mi ta bezig. Pero Dios ta mira. Anto Dios ta bay recompensá bo tambe. Esei nan fe ta bay un rol. Sabi cu Dios ta bay yuda bo. Bo ta bo ta bon bezig. Amen, amen. Awo pastor, nos tempo no ta bisa mi la caba. Mi sa cua di bosnan ke haci un oracion pa nos, o bosnan tur tres. Nos, nos tur tres. Nos tur tres? Ok. Mi ta, mi ta, Un tiki cada un. mi ta, Un tiki cada un, sí, sí. sí. Tata Santo, nos ta hasi orashon Oh, pa sí, Señor. 2025, Señor, bo ta mira nos deseo, Oh, sí, bo ta Señor. mira, Señor, ku nos ke un Kòrsou próspero, pa hende konosé bo, Señor. Nos ta pidi tambe pa hende por haña sa kon bo yamada riba nan bida i propósito di nan bida, Señor, ta pa sirbi bo Na e manera ku abo ke, o Señor. Bendishoná Kòrsou nos pidi bo den e nòmber di Hesus. Aleluya. Señor nos ta pidi bo bendicion tremendamente Señor tambe riba e programa aki di Lupe Señor riba Lupe su bida personalmente riba esnan cu ta haci e programa di Lupe aki tambe posibel sea ta sponsor of planta en todo caso Dios bendiciona e oportunidad cu nos tin aki pa e mensahe positivo y bendiciona aki sigui Plama den Kòrsou, o Señor, i nos ta ora ku hendenan lo skucha Dios pa asina nan por bai dilanti, pa asina nan por wòrdu bon informá. Manera nos a bisa, Señor, awenochi nos a kòrda bo palabra, hende sin informashon ta bai pèrdí. Nan no sa kiko pa nan hasi. Nan ta kana, Señor, manera manera karnénan sin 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 manera karnénan ku ta dualu, sin direkshon, o Dios. Pero serka bo nos ta e direkshon. P'esei bendishoná Lupe, bendishoná su Tradonan bendishoná e e e henter e e e asuntu di televishon aki ku ta bira posibel i sigui hasi e e e programanan asina ki posibel Dios di manera ku e pueblo lo haña e palabra ku e pueblo lo haña e empuhe ku e mester pa para Dios i pa realisá tambe ku bo ta un Dios ku ta stima Kòrsou bo ta stima kada persona den e nòmber di Kristu Hesus. Oh si Señor Tata danki Señor Tata bo palabra ta bisa Ku Hesus a bandoná su gloria i el a bira pober pa nos bira riku. Señor, den 2025 nos orashon ta ku hende lo bira riku den Kristu. Pasobra den Kristu nan ta falta nada. Bo palabra ta bisa shel i tera lo pasa, pero bo palabra no pasa di ningun manera. Señor, mi orashon ta ku tur esnan ku no konosé Kristu ainda, den 2025 lo konosé Kristu komo nan úniko i sufisiente Salbador i ku nan lo ta riku den Kristu. Danki, Tata, den e nòmber di Hesus. Amèn. Amèn. Dios. Dios bendiciona nos pastornan, Pastor Amen. Said, Masha, Pastor masha Johnny, danki. Pastor Sí. Michael. Sí. Bendiciona bosnan, bosnan famia, bosnan congregacion. Sí. Y sigui duna bosnan forsa pa sigui traha padilanti pa cosnan positivo pa nos pais. Danki, Lupe. Amen. Danki, danki un bia mas honrami cu bosta presencia y televidente asina aki nos yega na final di nochi di un programa asina interesante. Un danki un bia mas a nos invitadonan, na tur tur nos anunciantenan cu programa tras programa ta yuda nos pa sali padilanti na nos maraviyoso ekipo tecnico y di television direct. Pero vooral na bo televidente cu un bia mas a permiti nos drenta den e calor di bo hogar of di bo establecimento comercial. Masha masha danki pa su feliz anochi, Dios bendiciona bo y ricibi un dushi sunchi den sabor curasaleño, bonairense, rubiano, venezolano. Mua! Te despues. Si bo gosta den bo, mua! Te despues. Leañez y Compañía Anónima a presenta De Frente cu Lupe.